Aron, bydd y gêm ddi-sgôr yn erbyn De Corea yn sicr wedi rhoi lot o hyder i'r garfan. Siwd mae'r diwrnodau diwethaf wedi bod ers nos Iau? Ni'n canolbwyntio ar y gêm yma nawr, ond roedd y perfformiad yna dydd Iau. So gobeithio ni'n gallu adeiladu arno hwnna nawr a mynd mewn i gêm yma gyda hyder. Nath Latfia golli'n drom i Croatia nos Wener, ond ti'n credu bod hwnna o bosib yn beryglus i Gymru achos bydd pwynt gyda nhw i brofi nos yfory? Ie, 100%. Ni fod bod arno fe. Ni'n gwybod y threat maen nhw'n cael. Maen nhw'n eitha direct. A ffordd maen nhw'n chwarae. Felly ni fod canolbwyntio arno hwnna. Ond ni fod chwarae yn gêm ei hun. A gobeithio ni'n gallu dod i ffordd o hwnna gyda 3 pwyntiau. Ti newydd sôn am steil o chwarae Latfia, maen nhw'n dîm corfforol, maen nhw hefyd yn dîm tal iawn. Pa mor bwysig yw bod chi ddim yn gwneud unrhyw camgymeriadau naif yn yr amddiffyn nos yfory? Fel dwedais i, maen nhw'n eitha direct yn y ffordd maen nhw'n chwarae. So felly, ni wedi bod yn gweithio arno pethau wythnos yma. Mae angen i ni fod yn compact fel tîm a wedyn chwarae im gêm ni pryd ni'n cael y pêl. Felly, ni'n edrych ymlaen i fe. Wrth ystyried y canlyniadau eraill yn y grŵp nos Wener, mae wedi rhoi bach mwy o obeth i Cymru a mae cael y triphwynt nos yfory Aron jyst mor bwysig. Ni'n gwybod pa mor bwysig yw i ni a mae yna cyfle i ni mynd mas yna a ennill gêm o pêl-droed. A wedyn gawn ni weld mynd mewn i'r camp nesaf, ond ni'n jyst yn canolbwyntio arno y gêm yma a gobeithio ni'n gallu dod i ffwrdd gyda 3 pwynt.